batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. Tafsiror gurufór mazé así de tamam muhtarom ulama hozorot ól, ar decór bútore baáre así de tamam izzotor kabel koumi milli báiyain ól, aziya onorár hédmotor mazé Kuráne Kerimor 114 wá sura ólor bútottu beci uggúa muhim, beci uggúa jame, Islamor ahkamor uore mustomil, samaji, maacóroti, taházibi, tamodduni, siyasi ahkamor uore mustomil asé de en uggúa surar tafsiroré cúru goríbolla buli házir ói giyé. Sura óiye de Suratul Maida. Sura ibá añárár hañsé zibá Kuráne Kerim asé, mushaf asé, mushaf ibár tortibor mazé fañs lombóror mazé foijjé, Suratun Nisar baade. Nuzulor etebare zodi saide óile Suratul Maidar tortib 112 lombóror mazé, bilkul ahéri morhálar mazé nazil óiye. Sura ibár mazé beggúne ayat asé de 120 wá, ruku asé de 16 wá, kalimat asé de, yáni word asé de 2842 wá, beggúne huruf asé de 13,484 wá. E sura ibár tafsiroré, yáni ayator tafsiroré, torjomaré cúru goríbar age Suratul Maidar babote, sura ibár babote kessú zoruri hotá zanon sa. Añí zeddúr fari eddúr ektesarór mazé pec goríyum. E hásiyote foila lombor hotá óibo de, sura ibár nam ki nam di? Nam hoón asé de? Mufassirine hozorot ólor tahakik mozin sura ibár nam tinnán asé. Ek lombóror mazé óiye de Suratul Maida, ziyán añára beggúne zani, Kuráne Kerimor mazé asé leikká, Kuráne Kerimor mazé Suratul Maida hoiyaré leikká asé. Yían óiye de mochúr nam. Yar baade arókkan nam mufassirine hozorot óle boyan goijjé, yían óiye de Suratul Uqud. Sura ibár foila cúrur ayator mazé aiccé de lofzo, "Awfu bil uqud." Uqud loiyaré yó sura ibár nam raká giyé, sura ibáre dhaka za Suratul Uqud hoiyaré. Sura ibár arekkán nam asé, yían óiye de Suratul Munqiza, anqaza yunqizu inqazun, qaf loiyaré. Hoité somodde sura ibár nam tinnán asé, Suratul Maida, Suratul Uqud, Suratul Munqiza. Ere bútore mochúr nam ziyán asé, yían óiye de Suratul Maida. Yían óiye de foila lombor hotá. Dusára lombor hotá añáráttu zana foribó de, yían óiye de Suratul Maida ibáre Suratul Maida hoiyaré kiyá nam raká giyé? Suratul Maida ibáre Suratul Maida hoiyaré kiyá nam raká giyé? Yíanor juwab óibo de, sura ibár hoddúr zaiyaré 112 nomboror ayator mazé lofzo Maida hoóde ibár zikir asé. Hozorote Isa alaihissalatu wassalamore, Hozorote Isa alaihissalatu wassalamor hawari ókkole, muttabiin ókkole hoiyé de, "هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟" Hozorote Isare hoiyé de, tuáñr Robe taakot raké né, añáráre nazel goríbolla, مائدة من السماء, asmanottú hána loiyaré borfur ekkán dostorhána, eén hoiyaré sual goijjé, eén hoiyaré Hozorote Ísare hoiyé. Hozorote Ísaye formaiyé dé, قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. 112 nomboror ayat. Yar baade Hozorote Ísa alaihissalatu wassalame Allar hañsé dua goijjé. 114 nomboror ayator mazé aiccé, اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. Hoité somodde Suratul Maidar 112 nomboror ayator mazé, 114 nomboror ayator mazé Maidar zikir aiccé. Lofzó Maidar zikir aiccé dé lofzó íba loi guñça surar nam rakí felaiyé. Yiánoré hoóde juz loiyaré kulor nam raká, تسمية الكل باسم الجزء. Juz loiyaré kulor nam raká. Yián óiye dé ekkán balagotor kaida boinné. Hoité somodde juz loiyaré sura íbar guñçar nam Suratul Maida hoiyaré raikké. Endilla sura íbar mazé Uqud lofzó zikir asé. Uqud loiyaré guñça surar nam Suratul Uqud hoiyaré raká giyé. Háir zeén óuk, yián óiye dé dusára nombor hotá, sura íbare Suratul Maida hoi, Suratul Uqud hoi kiyá nam raká giyé. Yar baade tesára nombor hotá óibo dé, sura íbare ziyán nam raikké Maida hoiyaré, Maidar maáni ki? Maidar maáni óiye dé hána loiyaré borfur dostorhán. Dostorhána dui dhoilla asé. Ekkán dostorhána ziyánor mazé hána wagaira nái, énor dóilla yíanoré sófora hoó. Hána loi zodi borfur ódde óigile yíanoré Maida buli hoó. Ísa alaihissalatu wassalamor muttabiin ókkole sual goijjé dé Maidar babote, أن ينزل علينا مائدة من السماء. Yar baade lofzó Uqud asé, Suratul Uqud. Uqudor maanar tahkik tafsir ayator mazé aibó. Yián óiye dé tesára nombor hotá, yáni sura íbare ziyán nam raikké Maida hoiyaré, Suratul Maida hoiyaré, Maidar maáni ki? Yar baade sair nomboror mazé tahkik óibo dé, sair nomboror mazé añárattu zana foribó dé, torkib, yáni Suratul Maidate madaniyatun hoiyaré ze ekkán ebarot Kurane Korimor uottú leká asé, yíanor torkib hondilla óibo. Torkibor torof zodi sai dé óigile, foila surot, Suratul Maidate yián óiye dé mubtada, madaniyatun óiye dé hóbor. Madaniyatunor agottú uggúa mousuf mahzuf asé. Mousuf íba óiye dé suratun, suratun madaniyatun, Suratul Maidate suratun madaniyatun, Suratul Maida hoóde íba uggúa madani sura, yáni hijrotor baade nazil óiye dé sura, Suratul Maidate suratun madaniyatun, yátoba Suratul Maidate yián mubtada mahzufor hóbor, hazihi Suratul Maida, madaniyatun yián abbar mubtada mahzufor hóbor, wa hiya madaniyatun, yátoba Suratul Maidate hóbore awal, madaniyatun óiye dé hóbore sani, hazihi Suratul Maida, madaniyatun yián abbar hóbore sani. Torkibor zodi añára ehtemali surot tuwai dé óigile aró bout surot ói faribó. Hás gorí Suratul Maida hoiddé, Suratul Maida ibáre ezafot hásiyote, murakkab ezafi hásiyote boyan gorí aiccé dé. Suratul Maidate, Suratul Maidatu rofa di fori faribó. Añí ekka no zair, lamba ói zaibó goi. Yián óiye dé sair lomboror hotá. Yar baade fañs lomboror hotá ziyán añárattu zana foribó, yián óiye dé Suratul Maida ibár sababe nuzul. Nazil óiye dé yiánor sabob, arek lofzor mazé añára cáne nuzul ó hoi fariyum. Sababe nuzulor torof zodi zai dé óile, mufassirin hozorot ólor boyan mozin waze ó dé, sura ibá bilkul modoni douror ahéri morhalar mazé nazil óiye. Ze thaimor mazé Modina hoóde yián mustokil ekkán hókumot boinné, musolmanor golbaiyot zahér óiye, kafer ar yuhudi wagaira ziín asé iín mogulub ói giyói de yiánor nomuna zahér óiye de en thaimot nazil óiye. Zettót musolmane hókumot ekkán kaim gorí faijjé Modina, yián musolmanor sultanot kaim óiye. Thaim yiánor mazé bout kisimma ahkamor zorurot, tahazibi, tomodduni, siyasi, somaji, maasharoti, ar hókumot yiánoré kaim gorá, kaim raká, hókumot gorá hoódde yián fulsarator mazé théng diye fán. Bec komot óito gile haçi zaibói goi. Etolla bóli usul kowaninor zorurot. Allahu subhanahu wa taalaye zorurot buzíyaré thaim yiánor mazé Suratul Maidare nazil goijjé. Suratul Maidar ek ek ayator zodi añára torjoma, tofsir zodi fúni dóito gile, buzí dóito gile, sáf goríyaré hotá buzí fariyum. Hoité somodde 5 lomboror mazé óiye de sababe nuzul. Yar baade 6 lomboror mazé añárattú zana foribó de zamane nuzul. Suratul Maida ibá hon zamanar mazé, hon thaimor mazé nazil óiye de. Ikká zodi añára sai dóito gile bohós lamba, ektesaron mufassirin hozorot ókkole boyan goijjé de boyan mozin, hádisottu ziyán buzá giyé e mozin. Suratul Maida ibá Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor háyator ahéri morhalar mazé nazil óiye. Uggwá rewayetor mazé aiccé, Hozorote Allama Mufassir Alusi rahmatullah alaihi tafsire Ruhul Maanir mazé ainné, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, المائدة من آخر القرآن تنزيلا فأحلوا حلالها وحرموا حرامها. Yáni Suratul Maida hoóde ibá nuzulor etebare Kuranor ahéri, etolla bóli فأحلوا حلالها وحرموا حرامها. Suratul Maidar mazé ziín hálal hoiyé íinoré hálal buzó, ziín háram hoiyé íinoré tuáñra háram buzó. Ar uggwá rewayetor mazé aiccé, Hozorote Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhaye Hozorote Jubair ibne Nufairore hoiyé, Hákeme rewayet goijjé. Hozorote Aisha Siddiqa formaiye de, أما إنها آخر سورة نزلت فما وجدتم فيها من حلال فاستحلوه وما وجدتم فيها من حرام فحرموه. Jubair ibne Nufairore formaiye de, Suratul Maida zibá asé, ibá óiye de bilkul nuzulor etebare ahéri sura. Etolla bóli, فما وجدتم فيها من حلال, ére ziyán tuáñra hálal hoiyére faiba, فاستحلوه, yíanoré hálal buzó, وما وجدتم فيها من حرام, ziyán háram hoiyére faiba, yíanoré háram buzó. Sóiyi hádis. E rewayet iínottú buzá zadde, Suratul Maida zibá asé ibá Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor háyator ahéri douror mazé, ahéri morhalar mazé nazil óiye. Rewayet iínoré muúntu rakíyeré kessú mufassirin hozorot ókkole Suratul Maidare bilkul ahéri sura hoiyé de yó asé, kintu bilkul ahéri sura no. Mojmui etebare hoitó sailé Suratul Maida ibá 112 nomboror mazé foijjé nuzulor etebare. Ar kessú rewayotottú buzá za de, Suratul Maida ibá ekkuare honó nazil óiye de no. Suratul Maida ibá guñça nazil óite lamba thaim laiggé. Kessú Hajjatul Wadar soforor mazé nazil óiye, ar kessú Fatehe Makkar soforor mazé nazil óiye, ar kessú Hudaibiyar soforor mazé nazil óiye. Uggwá hádisor mazé asé, Suratul Maida nazil ódde thaimor mazé Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam soforor mazé uñçor uore suwar, uñç zibá adoba hoiyére asé, íbar uore suwar, íbar uore suwar óiye. Wohí zettót mazé aigiyé goi, wohí nazil óile sakalot bor ói zagói, uñçe bordac gorí no fare de en ói giyé goi. Yar baade Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame halotoré dekí lami gil goi. Endilla rewayetor mazé aiccé. Hoito somot de ibá bilkul ahéri morhalar mazé nazil óiye, ahéri sura noóileyo bilkul ahéri morhalar mazé nazil óiye de sura. Kessú ayat Hudaibiyar soforot nazil óiye, ar kessú Fotehe Makkar soforot nazil óiye, ar kessú Hajjatul Wadar soforot mazé nazil óiye. Hás goríyaré mochúr ayat zibá Suratul Maidar mazé asé, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Ayat ibá Hajjatul Wadar mazé 10 hijirit Zilhijja macor 9 tarikká cúkkurbaror din nazil óiye. Etolla hoito somot de, añárattú zana foribó de, añárattú zana foribó de, 6 lomboror mazé zamane nuzul, sura ibá hon zamanar mazé hon thaimot nazil óiye. Yar bade zana foribó de munasebot. Sura ibá loiyaré, agor sura loiyaré munasebot ki? Munasebot zahér. Yar agottú zibá sura guzoijjé, ibá óiye de Suratun Nisa. Suratun Nisar mazé yó saidé gile beca beci ahkam ól boyan goijjé. Ahkam ól boyan goijjé. Suratul Maidar mazé yó ahkam ól boyan goijjé. Ahkamor etebare sailé bec bák furui ahkam, usuli akaidi ahkam ól hom boyan goijjé, tura mura zemon aiccé de. Tofsilor sáñte boyan goijjé de, wazahator sáñte boyan goijjé de furui ahkam Suratun Nisa de, Suratul Maidar mazé, etebare Suratun Nisa loi Suratul Maida loiyaré munasebot raké. Suratul Baqara de Suratu Ale Imranor mazé bec bák usuli hotá boyan goijjé, touhidor hotá boyan goijjé, usulor boyan goijjé, tura mura ahkamor boyan zemon aiccé de. Suratul Baqara de Suratu Ale Imran loiyaré munasebot, Suratun Nisa de Suratul Maida loiyaré munasebot raké. Munasebotor torof zodi añára sai dite gile, Suratul Maidar foila cúrur ayate yíanoré zahér gorí de, "أوفوا بالعقود." Uqud. Yáni Suratun Nisar mazé zedún ahkam ól boyan goijjé, saidé gile ín ek kisimma muahada. Zin Suratun Nisar mazé boyan goijjé, ín beggúnoré fura goró, Suratul Maidar cúrur ayate boyan gorí diyé. Hoito somot de munasebot zahér, añárattú munasebotoré yó zana foribó. Yar bade 7 lomboror mazé zana foribó de mazamin. Yáni Suratul Maidar mazé kiyór mozmunoré boyan goijjé de, beca beci mazamin ól boyan goijjé. Ér bútore morkozi mozmun óiye de, Yuhudi asé, Isai asé, Yuhudi edde Isair batel akayed, batel nozoriyatoré zikir goríyaré taráre rod goijjé. Ín bade yó aró beca beci mozmun ól boyan goijjé. Ér bútore 1 nomboror mazé musolmanor tamam jayez muahada fura goríbar hókum diya giyé. Ar januar ólor bútore honnín musolmanor uore haram, honnín halal, ínoré boyan gora giyé. Uzu, gusol, toimmumor ahkamoré boyan gora giyé. Insafor sáñte gobadon, nainsafittú basibálla hókum diya giyé. Boni Israilottú wada ahad lonor ar ahad hélaf worzi goronor anjamoré boyan gora giyé, yáni wada hélafir anjamoré boyan gora giyé. Boni Israilor jabbarin loiyaré jahad no goré de wakiyaré yó boyan goijjé. Boni Israil ókkole koume jabbarin loiyaré jahad no goré de wakiyaré yó boyan goijjé. Éilla suri gora, dahati gora, inor sazaré boyan goijjé. Corab há, zuwa kéla haram de, inoré boyan goijjé. Corab edde juwar hurmotoré boyan goijjé. Kosomor kaffararé boyan goijjé. Ehramor halotor mazé cikar goranor ahkamoré boyan goijjé. Ar Kuranor ahkam ókkolor uore amol gora torok gorí dite gile yíanor waid. Yuhudi, Isai, munafek, mucrik ókkolottú, mucrik ólor bohós goijjé. Hoito somot de sura ibár mazé beca beci mozmun ólore, mazamin ólore zikir goijjé. Ar musolman ókkolore nize esla goríbar hókum diya giyé, esla goríbar torikaré boyan goijjé. Yar baade boyan goijjé de, Allah taalar din óiye de ekkán, Allah taalar din óiye de ekkán, yían óiye de Islam. Ambiya keram ólor córiyot bec kom de, córiyot muktalif ói faribó de, torika muktalif ói faribó de, din óiye de ekkán, yíanoré boyan goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwot fura mohlukolla am de, yíanoré boyan goijjé. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore am tobligor hukum diya giyé de yíanor boyan goijjé. Endilla saito gile iborot, nosíhotolla buli sura ibár mazé tinnán wakeiyare boyan goijjé, mochúr wakeiya. Hózorote Musa alaihissalam edde Boni Israilor wakeiya. Hózorote Adom alaihissalam edde, Hózorote Adom alaihissalamor duwá fua Kabil edde Habilor wakeiyare boyan goijjé. Endilla Hózorote Isa alaihissalamor mujeza. Isa alaihissalamor mujeza, hánar dostorhána nazil goijjé de wakeiya yíanore boyan goijjé. Saito gile iín hodin morkozi mazamin ókkol aró bout asé. E kisimma mazamin iín beggún Suratul Maidar mazé boyan gorá giyé, ayator tofsiror mazé iín wazahator sáñte aibó. E kisimma hotá iín beggún añárattu zanonnán zoruri, añár mokta yó lamba ói zargói. Hoité somodde Suratul Maida ibá bicí uggwá muhim jame sura, beca beci ahkamor uore mustamil sura. Ei sura ibár ayatore, ayator tofsirore boyan goríbar age añí kessú zoruri hotá pec goillám, iín beggúnore fúniba buli acá gorómor. Yar baadottu añí baador moktar mazé ayator tofsiror mazé zaiyum, foila cúrur mazé 1 nombor ayator tofsir goríyum, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ayat ibá loiyóre tofsirore cúru goríyum. Acá goríyum de onora beggúne ahéri foijjonto fúniba buli. Muhtarom koumi milli báiyain ól, yián óiye de tesara mokta. Dusara moktar mazé Suratul Maidar 1 nombor ayator zibá foila jumla asé, foila jumlar torjoma, tofsir, tahkik, torkibore pec gorá giyé. Ehón tesara moktar mazé foila ayator dusara jumlar torjoma, tahkik, tofsir, tocrire pec gorá zaibo. Dusara jumla ibá óiye de, أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. Foila cúrur mazé añí torjomare pec goríyum, am maincé buzí fare de engorí. Yar baade tahkik, tofsir, tocrire pec goríyum. Ehón aiyí torjomar torof. Torjoma óibo de, أحلت لكم, tuáñralla buli hálal gorá giyé, mubá gorá giyé, بهيمة الأنعام. Bahimatul an'amore, ancto kisimma falok januarore, إلا ما يتلى عليكم, mogor ziín muúntu telawot gorá zaibo, íin no. Ancto kisimma januar ziín niki tuáñralla hálal gorá giyé, éçe bútottu muúntu ziín niki telawot gorá zaibo, muúmor ayator mazé boyan goijjé, íin no. Baade hoódde غير محلي الصيد, ze hálotor mazé hálal goróya, jayez goróya no cíkarore. وأنتم حرم, ze hálotor mazé ehéramor hálotor mazé asó. Yáni ehéramor hálotor mazé tákiyaré, hudud ehéramor mazé, ehéramor hálotor mazé tákiyaré, cíkarore jayez bano de, jayez buzó de, e hálotor mazé no. Yián óiye de lofzor torjoma. Tofsiror torof zaite óile, tahkikor torof zaite óite gile, torjomare aró sáf gorí buzíyum. Ehón aiyí tahkik, tofsir, tocrir torof. Aiyí foila lombor lofz أحلت. أحلت ibá babe faalottu mazir, mazi mojhulor wahede muzakkore wahede muannase gaibor siga. أحلت, أحل يحل إحلالا. Arobir mazé hálalor mana óiye de jayez gorón, mubá gorón. Urdur mazé yó lofz hálal ibá estemal ó, kintu bec kom. Urdur mazé hálal mani córi torore zobo goríyore zibá hálal bana, íbare hálal hoó. Hoité somodde, yiántu ibá Arobi lofz hásiyote أحلتor mana óiye de mubá gorón, jayez gorón. أحلت لكم, tuáñralla buli jayez gorá giyé, mubá gorá giyé. Kiyóre? بهيمة الأنعام, bahimatul an'amore. Bahimatunor jama óibo de bahayem. Mufassirine keram ólor bútore baaz mufassirin óle bahimar bútore zedún mati no zane de januar asé, ín beggún golaiyé, sair thénga óile ók, sair thénga no óile no ók. Ar kessú mufassirin hozorat óle sair thénga loiyóre hás goijjé. Háir zeén ók, bahimar tofsir óibo de, mana óibo de, o januar ókkol, o cóubayo ókkol, zínor abaz buzá no za, zínor abazor mazé ebaham asé, ínore bahima buli hoó. Éçe goru yó golaiyá, sóol ó golaiyá, mucó goillé, kuñiró, bilaiyó, Kuñir ó goille, bilai ó goille, cíyal ó goille, bak ó goille, ín beggún bohimar bútore goille. Bohima lofzó ibáre al an'amor torof ezafot goijjé, an'amor torof ezafot goijjé, bohima muzaf, al an'ame muzaf ilai. An'am ibá óiye de na'munor jama. Na'mun mane óiye de uñth, uñthoré na'mun ká hoó. Uñthoré Arobi wala ókkole bicí kimoti doulot buzé, uñthoré bicí dam de. Uñth tákon mani Arobi wala ókkolottu bicí doulot asé yá. Etolla bóli uñthoré bicí tará dhoóñr neemot buzé. Neemot buzé de etolla uñthor nam diyé de na'mun, jama óibo de an'amun, motolob uñth ókkol. Yiántu an'am zikir goríyeré murad óiye de bana uñth no, uñth baade yó aró januar asé, yáni ancto kisímma januar murad. Ancto kisímma januar ziínor zikir Suratul An'amor mazé goijjé. Saitó gile ancto kisímma de no, sair kisímma januar. Éçe modda edde miyala zodi forók goré de óile ancto óo de. Suratul An'amor mazé boyan goijjé, ثمانية أزواج من الضأن اثنان ومن المعز اثنين قل آلذكرين حرم أم الأنثيين. Yar baade zai hoiyé de, ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Ancto kisímma januar ziín loiyóre kurbani gorá jaiyes. Éçe bútore dui kisím óiye de dumba, bera sul hoilé hoó, dumba hoilé hoó, modda edde miyala. Yar baade zibá bokori edde bokara asé, bokori edde bokara éçe duwa. Yar baade uñth, uñthor mazé nor edde madda yá duwa, gorur mazé nor edde madda yá duwa, gai goru edde bolok goru, beggún ancto óo. Eçé mucór zikir no goré, hoiyére baáz ki eteraz goré, muc hoó de íba yó gorur kisím, etebare mucór hotá no hoó, muc kurbani gorí no faribó, en hoiyére eteraz gorá no zaibó. Ei ancto kisímma januar ín an'amor bútore gólaiya, januar ín beggún falok januar. Etolla bohimatul an'amor maána óibo de ancto kisímma falok januar. Ancto falok januar, ancto kisímma falok januaroré hálal gorá giyé. Bohimatun hoil de yáre cíyal ó, kuñir ó, bilai ó gólai accíl. An'am zettót mazé ainné, bohimatul an'am zettót mazé hoiyé, kuñir ó neeli giyói, cíyal ó neeli giyói, bak ó neeli giyói goi. Aró zedún naki falok januar no de asé, ín beggún neeli giyói goi. Hoitó somot de, أحلت لكم بهيمة الأنعام. Allah taala formadde, tuáñralla bóli hálal gorá giyé, mubá gorá giyé, jaiz gorá giyé, bahimatul an'am. Ancto kisímma falok januaroré, ziínor zikir Suratul An'amor mazé goijjé, إلا ما يتلى عليكم, mogor ziín niki telawot gorá zaibó. Ei ancto kisímmar bútore yó ziín muúntu telawot gorá zaibó, ín hálal no óiya. Hodúnoré neelai félaiyé, estesna gorí félaiyé. Ayator hoddúr baade zaiyóre zikir goijjé, yáni Suratul Maidar mazé hoddúr zaiyóre ínoré zikir goijjé, honnín honnín hálal no de, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله hoiyóre zikir goijjé, ziín añára muúntu faiyúm. Baade hoódde, غير محلي الصيد وأنتم حرم، غير محلي الصيد وأنتم حرم. غير محلي الصيد وأنتم حرم or ikká zaibar age yá arekkán hotá buzí de, yían mazé sual foribó. Eçé ancto kisímma januaror hotá hoiyé de na. Ín baade to aró bout dhoilla januar ól hálal de asé. Hás goríyaré cíkari januar ókkola, órin asé, endhoilla muráilla goru asé, éilla goure hór asé, zoñli gada, ín ó to hálal. Ín to anamor bútore no gole. Tóile ín hondhoilla hálal óiye de ekkán hotá naiya. Ínor hillot hádisor zoriya sabet, kiyór zoriya sabet hoilé, e ancto kisímma januar, ín edde, ínor mucaba januar. Ínor dhoilla hodin mucaba januar asé, zínor hillotore hádise sabet goijjé, zínor hurmot hádisor mazé boyan no óiye, e kisímma hodin januar asé, añí ikká no zair, er bútore hórin asé, endhoilla muráilla goru asé, éilla goure hór zoñli gada asé. En hoiyóre eteraz gorá no zaibó. Ín óiye de cíkari januar. Cíkari januar ínor taskara Kuranor ayat ibár mazé tosrihan no óileyo zemonan ki asé, zikir asé. Tosrihan no óileyo zemonan ínor taskara asé, zemonan ínor zikir asé. Yián keéngorí buzíyon hoilé, baadottu zaiyóre, غير محلي الصيد وأنتم حرم aiccé diya, غير محلي الصيد وأنتم حرم ottu hotá yián buzá za. Ehón aiyí añára غير محلي الصيد وأنتم حرم or tofsiror torof. غير محلي الصيد وأنتم حرم, غير muzaf, محلي ibá abbar muzaf ilai muzaf. محلي, أحل يحل إحلال ottu ya. محل ibá óiye de ismu failor siga, ismu failor jamu óibo de محلون. Halote jorrir mazé óile محلين. Te محلين ibáre الصيد or torof ezafot goijjé, ezafotor zoriya nuwa giri giyé goi, ki óiye? غير محلي الصيد. محلي mani halal banoiya, jaiz banoiya. الصيد mani cikar. Torkibor mazé غير ibá óiye de hal. غير محلي الصيد. Hal hontú en hoilé لكم or zomirottu. أحلت لكم. Lam horofe jor, kaf zomir mojrur asé diya, e kaf zomirottu hal. Kaf zomiror zula hal hoó foribo diri. غير محلي الصيد. Ze halotor mazé jaiz banoiya, halal banoiya no, الصيد, cikarore. وأنتم حرم. وأنتم حرم ebarot yián abbar hal waki óiye. Wa ye haliya, أنتم mubtada, حرم óiye de hóbor. Jumla ismi óiye hal. Te وأنتم حرم ibá hontú hal óiye hoilé, غير محلي الصيد, محلي mazé uggwá zomir asé ya. Ismu fail de hasi óte ere zomir uggwá asé, zomirottu وأنتم حرم jumla ibá hal. Foila uggwá zul halottu hal óiye, hal ibáttu areggwá hal óiye diri. Hale mutadahala hoibo diri ya. Ze halotor mazé halal goróiya, jaiz goróiya no cikarore, وأنتم حرم. Ze halotor mazé ehramor halotor mazé, ehramor halotor mazé cikarore jaiz goróiya, halal goróiya no. E ebarot yiánottu buzá giyé de, ebarot yiánottu buzá giyé de, ehramor halotor mazé januar ólore cikar gora yián óiye de najaiz, yián óiye de haram. Ehramor halotor mazé honókiya zodi cikar goijjé de óile talla buli cis ibá murda. Ya honókiya cikar gorer de modot goijjé de óile ibá kire januar ibá murda, ibá te hái faribo, hái no faribo de no, oinno kiyé hái no faribo. Ehramor halotor mazé honókiya cikar goijjé, ibá murdar hukumor mazé. Teyó hái no faribó, ar honókiya ehram no banai de manúic tar de óile ki gorí no faribó, hái no faribó. Ebar diyanottu buzá giyé de, ore أحلت لكم بهيمة الأنعام or baade, ere bútore zemonon cikaror ze ekkán hillot asé, yíano buzá giyé. Yáni tuáñralla buli halal gora giyé, ancto kisimma falok januar iín edde, iínor dhoilla mucaba ze cikar asé, iíno halal gora giyé. Yían zemonor boyan goijjí di diya. Balagotor mazé añára bout dhoilla kawaid ól foijjí, ere bútore kosor foijjí, itnab foijjí, kosoror kobilattú ri. Zeilla niki Suratul Baqarar mazé hoiyé de, Allah subhanahu wa taala ye fírista loiyóre ki goijjé, mocora goijjé. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا، وإذ قلنا للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Añí uggwá zominor mazé hólifa banaibólla somor. Fírista ókkole ki hoiyé? أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Zominor mazé tuñí eén uggwá mohóluk foida goríba néki, zibáye zominor mazé fosad félaibo, zibáye húnrezi goríbo, añára tosbí gorí así zenone, e kisimma mocora diyé ya. Allah subhanahu wa taala formaiyé de ki, إني أعلم ما لا تعلمون. Yar baadottu zaiyóre Allah subhanahu wa taala ye Adamore ki gorí félaiye? Foida gorí félaiye. Foida gorónor baade Allah subhanahu wa taala ye Adamore elóm cíkaiye, taalim diye. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. Hodisor modde yían. وعلم آدم الأسماء, yían tulódi Kuranor mazé zikir goijjé, Adamore banaiyé tanaiyé hoddé iín zikir no gorí ya. Iín beggún ere zemanor mazé asé. Yá yé hodisor modde ayat ibár mazé, أحلت لكم بهيمة الأنعام, bahimatul anamor zikir tasrihan asé. Bahimatul anamor mucaba ze cíkar ókkol asé, hórin asé, zoñli goru asé, héndilla zoñli gada asé, ziín halal eriya. Iínor híllot zemonon asé. Yían hontú buzá giyé, غير محلي الصيد وأنتم حرم. Yáni cíkaro ziín niki falok januar ancto kisimma asé, iínor mucaba ziín cíkar asé, iíno halal gora giyé. Tóile torjoma gora foribó de, أحلت لكم, tuáñralla buli halal gora giyé, bahimatul anamore. Faluk januar ancto kisímma ziín asé, iínoré hálal gorá giyé, iínor mucaba ze cíkar asé, iínoré yó hálal gorá giyé. غير محلي الصيد. Hon hálotot, ze hálotor mazé hálal goróya, jaiyez goróya noó, hálal buzóya, jaiyez goróya noó, cíkaroré, ehéramor hálotot. Yíantu buzá giyé dé, ehéramor hálotor mazé cíkar gorá yían najaiyez, yían háram. Honókiye zodi cíkar goijjé dé dekíle, cíkar íba háram ói zaibói, íba murdar hókum ói zaibói. Tallá yó najaiyez, oinno maincólla yó najaiyez. Yíantu hotá ekkán buzá foribó dé, uggúa asé dé ehéramor hálotor mazé maron najaiyez. Ar uggúa óiye dé hudude héramor mazé. Hudude héramor mazé januar ziín asé, cíkar ziín asé, iínoré maron najaiyez. Hoó kisímma januaroré hádisor mazé estesna goijjé dé asé. Hádisor mazé hudude héramor mazé mari nofaré. Ehéramor hálotor mazé mari nofaré. Ehéram bainné dé manúic íbaye hudude héramor bútore óile ók goi, baáre óile ók goi, mari nofaré. Kiyá? Ehéram mane dé óite gile hodún ciz momnu ói zagói. Zendilla nomazor mazé tokbire tahrima hoó dé óite gile nomazor baár kule bout kissú ciz jaiyez accíl. Salam don, salamor juab don, maton, háfiya goron, beggún jaiyez accíl. Kintu tokbire tahrima zettór mazé hoiyé, Allahu Akbar hoiyé, beggún háram ói giyé, beggún najaiyez ói giyé. Yá yó hój edde umralla honókiye zodi ehéram bane dé óite gile bout kissú ciz íballa najaiyez, háram ói zagói. Ér bútore ekkán óiye dé cíkar gorá, januar wagairare mara. Kintu cíkaror bútore ziín niki doriyabi januar asé, mas wagaira ziín asé, e kisímma januar iínoré cíkar gorá yían óiye dé hálal, yían óiye dé hálal. Añár mokta lamba ói zargói, hádisor modde ei jumla ibá óiye dé Suratul Maidar foila lombor ayator dusára jumla eriya. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. Ei jumla ibá loiyaré, foila jumla zibá niki boyan gorá giyé, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ei jumla ibá loiyaré taalluk ki? Taalluk zodi tuaite saile, robto tuaite saile, beci muckil, tua muckil. Hózorote Allama Cékul Hadis Said Ahmad Palanpuri rahmatullah alaihi nizor tafsiror mazé ekkán beci aham hotá zikir goijjé, yían óiye dé ki estesnar babote. Nahur kaidar mazé asé dé, becottu hodún cizoré neelai felibolla buliyaré hórufe estesna asé, illa edde illar bóinain ól. Kintu Arob ókkole endilla Kuran edde hádisor mazé hórufe estesna ín sára yó, hórufe estesna ín sára yó bout ciz neelai dé asé. Kuranor mazé hádisor mazé aiccé, Hózorote Abdullah ibne Masudor koul asé, من كان مستنا فليستن بمن قد مات، أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا خير هذه الأمة وأبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم. E rewayat ibá Hózorot Allama Háfez Abdul Bar rahmatullah alaihi Jamiu Bayanil Ilmi wa Fadlihi mazé ainné, Allama Háfez Ibnu Abdul Bar rahmatullah alaihi 2 lombor jildor mazé, aró bout kitab ólor mazé asé, Mishkator mazé asé. Ei rewayat ibár mazé Abdullah ibne Masud hoiyé dé ki, ze honókiyattú zodi honókiyar etteba goitté mone hoó dé óite gile, torikare apnaite mone hoó dé óite gile, فليستن بمن قد مات. Ze tará mori giyé goi, ítarar torikare dóro, ítarar etteba goró. Kiyá? Ziín niki mori giyé goi, ín hedayotor uore moijjé dé, ziín ziyata asé, ín muúmikká hedayotor uore táibo dé, sóiyi rastar uore táibo dé, yían yekini noó. Yar badottú, أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم hoiyére estesna goijjé. Kintu kaida yíanottú sáhabaye keram ól mustasna. Kiyá? Iín óiye dé Muhammador sáñti, ummotor خير هذه الأمة, ummotor behétor jamat. وأبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه. Eén hoiyére ze ekkán umumi kaida boyan goijjé yíanottú sáhabaye keram ólore neelai félaiyé, sáhabaye keram ólore neelaiyé dé mazé hórufe estesna zikir no goré, hórufe estesna sára neelai félaiyé. Arobi ókkole Kuran edde hádisor mazé beca beci cizor mazé, bout zagar mazé hórufe estesna sára estesna goijjé dé asé. Zendilla Hózorot Abdullah ibne Masudor koulor mazé estesna asé. Héndilla yían mazé yó أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. Yián óiye de estesna goijjé de. Hontú, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Jumla ibáttu estesna goijjé diya. Ó iman wala ókkol, tuáñra uqudoré fura goró. Muahádaré fura goró. Muahádar bútore ekkán muaháda ki asé? Januar loiyaré, mohóluk loiyaré muaháda. Yáni honó uggwá maincé januar zodi fale dóri gile, e januar fale de mani ekkán tarár loiyaré akhlaki wada goijjé de. Yián óiye de ki, januaror hukukore íbaye furafuri ada goríbo, hukukore fura goríbo, íbar sáñte zulum no goríbo. En hoiyaré ekkán akhlaki muaháda goijjé de. أوفوا بالعقود or mazé yián golai aiya. Ó iman wala ókkol, tuáñra januar ókkolor sáñte, falok januar ókkolor sáñte ze ekkán akhlaki muaháda goijjó, yiánoré fura goró. أحلت لكم بهيمة الأنعام. Untú neelai félaiya. Ela falok januar ínoré há, ínoré zobo gorá, córiyi torika loiyaré zobo goríyaré zodi há dóito gile, yián akhlaki muahádar hélaf óibo náki no óibo? أحلت لكم بهيمة الأنعام hoiyaré estesna gorí félaiye. Córiyi torika loiyaré zobo goríyaré e falok januar ín zodi hó dóito gile, yián hálal, yián óiye de mubah, yián óiye de jayez, yián óiye de wada hélafir bútore cúmar gorá no zaibo. Hoitó somodde, أحلت لكم بهيمة الأنعام zibá jumla asé, ibá أوفوا بالعقود ottú ki goijjé? Estesna goijjé. Hórufe estesna sára. Acá gorí modde dúilla hotágan buzí faijjó. Añí dusára jumlar tawzih tochrih goijjí. Yar baade tesára jumla asé, إن الله يحكم ما يريد. إن الله يحكم ما يريد. Ehón duniyait toró zodi saide óile, kessúye januarore mari no há. Ar kessúye hár kisimma januar ekkuttú loi dóile há beli. Bout ki etaroz goré de asé, jan ká maittam. Allah taala yiánor juwab dedde, إن الله يحكم ما يريد. Becók Allah taala fáisala goré, ما يريد, Allah ziyán sa. Allaye ziyánor erada goré, ziyán sa yiánor fáisala goré. E fáisala honnán goijjé? Falok januar ókkol, goru asé, muc asé, sool asé, endilla uñth asé, iín óiye de insanor geza. Iín córiyi torika loiyaré zobo gorí hái faribó. Hónor mazé honó kisimma nuksan nái. Yián óiye de Allar fáisala. Yiánor mazé etaroz goríbar honó kiyóttu hók nái. Honó kiyóttu hók nái. Allahu subhanahu wa taalaye dostur banai raikké. Hár adanare alar geza banai raikké. Zendilla niki meçi. Meçi ziín asé iín gas gusálar geza. Gas gusála ziín asé iín, yáttu aró zibá ala asé, yá januar ókkol, goru, sool, mohlukat ókkol asé de iínor geza. Eilla goru, sool ziín asé iín, iínor ala zibá insán asé, insánor geza, insánor uore honó kiyá nái, étolla buli insán honó kiyár geza no. Añár mokta beci lamba ói giyé goi, añí mazerotor sáñte moktare céc goromor. Allahu subhanahu wa taalaye beggúnore buzíyare amol goríbolla toufik douk. وما علينا إلا البلاغ. Añí eddúror mazé Suratul Maidar 1 nombor ayator tofsirore céc goijjí. Yián óiye de 2 lomboror mokta. Foila lomboror moktar mazé Suratul Maidar babote kessú zoruri hotá, zoruri abahás pec gorá giyé. Ziín fúni de óile faida óibo. Foila mokta fúniyaré dusára mokta fúnibolla kucíc goríyum. Dusára mokta yiánor mazé Suratul Maidar 1 nomboror ayator tofsirore, torjomare, tahkikore pec gorá zaibo. 2 nomboror ayat íba óiye de, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم، إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. Ayat ibár mazé tinnúa jumla asé. Añí uggúa uggúa jumlaré cíng goríyum, uggúa uggúa jumlaré tauzi goríyum. Foila cúrur mazé am faham maincé buzí fare de engorí muktasar torjoma goríyum. Yárbaade tahkik, tofsir, tocrih, torkib, ayator mazé ze mosail ahkam asé, iínoré boyan goríyum. Ayator mazé zedún asé, édun zodi boyan gorí dóile gondar zorurot, Beci thaim báibo, étolla zeddúr fari eddúr muktosor gorí hoibólla kucíc goríyum. E haisiyóte aiyí ayator mazé, ayat ibár mazé tinnúa jumla asé de, ér bútore foóila lombor jumla óiye de beci jame. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Beci uggúa jame jumla. Jumla ibár babote zodi safhat lekíle, hazaró pec zodi leké de óite gile, ibár bútore asé de no furaibo. Jumla ibár torjoma óibo de, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de mumin ókkol, أوفوا بالعقود, tuáñra uqudoré fura goró, muahádaré fura goró, wada ahad goijjó de íinoré fura goró. Eddúr óiye de torjoma. Ehón aiyí tofsiror torof, tahkik tocrir torof. Foóila cúrur mazé aiccé de hórfe neda. Hórfe neda hoó de íba ulamaye keram ókkole sine, tolebe elóm ókkole zane, abas dibálla buli aiyé de. Yá hórfe nedalla buli munadar zorurot, munada óiye de الذين آمنوا, الذين آمنوا íba munada, munada hoó de íba hákikotor mazé mofule bihi, mofule bihir fel mahzuf óiye de eriya. Hórfe neda de munadar mazé أيها uggúa ainné, dui alaye taarifor ictemal azbe no óibolla, mazé أيهare fosal ainné de, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainló de mumin ókkol, الذين isme mousul, آمنوا jumla óiyaré sela eriya. Sela mousul mili, yá hórfe nedar munada, mofule bihi. Feele mahzufor mofule bihi. Neda de munada mili, íba neda óiye de eri jumla neda aiya. Neda óiye, nedalla buli juwabe neda lage. أوفوا بالعقود, yián óiye de juwabe neda. أوفوا, amoror jama muzakkar hazer, babe ifalottú. أوفى يوفي إيفاء, fura gorón. بالعقود, uqud íba aqdunor jama, aqdun mani girá maron. Ekkán ciz loi arekkán ciz loi girá mare de óile ciz yián mozbut ó. Endilla uggúa bonda loi ar uggúa bonda loi zodi wada ahad goré de óite gile yián ó ekkán mozbut ó. Etolla buli yiántu uqudottú murad, uqudor tofsiroré mufassirin hozorot ókkole muahada loiyaré tofsir goijjé. Motolob óibo de, ó imanwala ókkol, tuáñra fura goró, بالعقود, uqudoré, yáni muahádaré fura goró, wada ahad goijjó de, iínoré fura goró. Hétab goitté يا أيها الذين آمنوا loiyaré goijjé. Yiántu buzá zadde wadaré fura gorá yián óiye de imanor takaza. Imanor takaza óiye de wadaré fura gorá. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uggúa sóiyi hádisor mazé aiccé, ولا دين لمن لا عهد له، لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. Zibár bútore amanot nái, íbar iman kamel no. Zar bútore wada fura gorá yián nái, íbar din kamel no. Hoité somodde wadaré fura gorá, muahádaré fura gorá, yián óiye de Kurani hukum, yián óiye de musolman murutfua miyalafuar uore wajib. Ehón aiyí wadattú hon wada murad? Wadattú hon wada murad? Cáne nuzul hás óileyo ayator umumiyote zedún muahada asé, zedún wada asé, beggúnoré cámil gorí loibo. Hodún wada asé, añára zodi sai de óile, tofsilor torof zai de óile, foila lomboror mazé wada asé de bonda loiyaré Rob loi. Bonda adde Rob loiyaré muahada asé. Dusára lomboror mazé bonda loi nizor loi asé. Añí nizor loiyaré muahada goijjí de muahada. Tin lomboror mazé ek bondaye arek bonda loiyaré goijjé de muahada asé. E muahada iín beggúnoré fura goríbolla Allah taala Kuranor mazé hukum gorér. E ayat ibár mazé hukum goijjé, "Aufu bil uqud." Ehón aiyí bondaye Allah loiyaré muahada goijjé hoódde muahada yián hondilla, yián honnán. Bondaye Allah loiyaré muahada goijjé de bicí, ére bútore beggúnor age bondaye Allah loi muahada goijjé de yián, e duniyair mazé aibar age alome arwar mazé. Añára beggúnoré Allah subhanahu wa taalaye alome arwar mazé hoiyé de, "Alastu bi rabbikum, alastu bi rabbikum, añí tuáñrar Rob noó néki?" Añára beggúne juab ki di? "Qalu bala." No kiyá no óiba? Tuñí óiye añára beggúnor Rob, añáráre faloiya, añáráre maroiya, añáráre ziyañta goróiya, añáráre héfazot goróiya, añáráre sóloiya tuñí. Añára Allar loi wada gorí félaiyí. Allaré Rob háisiyote mani loi félaiyí. Yián alome arwar mazé táite goijjé dé wada. Allah subhanahu wa taala Suratul Maida nazil gorí ere hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainné dé mumin ókkol, أوفوا بالعقود. Alome arwar mazé tuáñra Allar loi ere wada goijjó dé, wada yiánoré fura goró. Endilla hár uggúa bandaye musolman óite, mumin óite, kalimatul Islam foré, kalimatut tauhid, kalimatut shahada foré, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Añí gobá didde, أن لا إله إلا الله, Allah baade honó uggúa mabud nái. Añí aró gobá didde, أن محمدا عبده ورسوله, becók Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoóde íba Allah taalar bonda ar rosul. Añí kalimatul Islam foijjí mani Allaré mabud hísabe mani loiyí dé. Allaré mabud hísabe mani loiyí mani Allaye zedún ahkam ókkol nazil goríbo, iín beggúnoré añí mani loiyí dé. Yíanor ekkán wada ahad goijjí dé. Yíanor wada ahad goijjí dé. Muhammad hoóde íba Allar rosul dé yían mani loiyí dé. Muhammadoré Allar rosul hoi mani loiyí mani Muhammade Allar rosule zedún hedayot dibo, zedún hotá hoibo, iín beggúnoré maniyúm dé, yíanor ekkán wada ahad goijjí dé. Allahu subhanahu wa taalaye Suratul Maidar mazé foila lombor ayat íba nazil gorí ere hoódde, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ó mumin ókkol, iman ainné dé bonda ókkol, tuáñra أوفوا بالعقود. Kalimatul Islam foriyére ze ekkán Allar loi ere wada goijjó, wada yíanoré fura goró. Allar ahkam maniba buli hoiyére, Allaré mabud hísabe mani loiyó dé, Allar ebadot goríba buli hoiyére, ziyán maga foré yían Allattú magiba buli hoiyére, wada goijjó dé, wada yíanoré fura goró. Hoitó somodde bondar loiyére, Allar loiyére muahada óiye dé, e muahada ayat íbar bútore camil asé, ayat íbar mazé yíanoré fura goríbolla hókum goijjé. Dui lombor mazé bondaye nizor loiyére muahada goré dé asé. Nizor loi muahada keéngorí goré? Bonda ókkole bout cisol nozor goré dé asé, manosi goré dé asé. Endilla són goríyére nizor uore wajib gorí loi dé asé. Iín óiye dé nizor loi goijjé dé muahada yá. E muahada yíanor ifá yó ayat íbar mazé camil. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ó iman ainné dé mumin ókkol, tuáñra nizor loiyére ze wada ahad goijjó, wada ahad goró, iínoré fura goró, iínoré fura goró. Endilla bonda óle ar uggúa bondar loiyére muahada goré dé asé. Bondaye bondar loi muahada goré dé iín bicí. Zedún muamalat asé, iín beggún muahada. Endilla neká cádi asé, ezzone ar ezzon loi neká goijjé, saitó gile yíano ek kisimma muahada. Bondaye bondar loi muahada becá bicí asé, korozor mamala, udaror mamala, hás karbaror mamala, lendenor mamala, iín beggún muahada ókkol. Ayat íbar umumiyotor mazé iín beggún camil. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ó iman ainné dé mumin ókkol, tuáñra fura goró. Bondaye bondar loi ze muahada goró, e muahada iínoré fura goró. Endilla bondaye bondar loi baade mohluk ókkol loiyére wada ahad goré dé asé, muahada asé. Yahá tok ke janowar loiyére muahada goré dé asé. E muahada iínor ifá yó ayat íbar mazé camil. Bondaye mohluk loiyére, janowar loiyére ki muahada? Añára bonda ókkole goru fali, sóol fali, bout janowar ókkol fali dé asé. Janowar ókkol goru, sóol, muc fali mani, e janowar íbar zedún hókuk asé, iín beggún diyum dé, yíanor ekkán wada goijjí diya. Añí goru falir mani, éilla gúra falir mani, uth falir mani, íbar zedún hókuk asé, íin añí diyum dé, yíanor ekkán wada ahad goijjí dé. Yían ekkán akhlaki muahada. Yíanoré fura gorón zoruri. Allah subhanahu wa taala formadde, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ó iman ainné dé mumin ókkol, tuáñra janowar ókkol loiyére, mohluk loiyére ze ekkán akhlaki muahada goró, yíanoré fura goró. Hotá hoóide hoóide gile bicí, yíaiyó mokta lamba ói zargói. Ayat ibá óiye dé ayat ibár foóila jumla, aññí zibá niki ehón tafsir goijjí, ei jumla ibá óiye dé ayat ibár foóila jumla. Dusára jumla óiye dé, أحلت لكم بهيمة الأنعام. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. Ibá óiye dé dusára jumla. Ayat ibár dusára jumlaré aññí arekkán moktar mazé aiyóre boyan goríyum, mokta lamba ói zargói étalla.